kwambiri okondedwa athu omvera, ndipo mission iyi ndi ya do or die kapena kuti swim or sink. Ndi mission yoopsa kwambiri, kungophetira mutu wapita, iweyo kulibe ndi malemu, koma poti izizi ndi nkhwazi za ku area 30 kulilongwe, ndiye sizingakhale kuti ndi malemu ayi, zitha kukhala mashuhada. Inu pali komwe mudamvapo inuyo ophunzira awa bwana athu Muhammad sallallahu alaihi wasallam omwe adamwalira, ndiye anthu nkunena kuti ndi malemu? Mudamvapo zimenezo? Kapena kuti maruhumu, kapena kuti ochitidwa chifundo ndi Allah? Inu ndi madoloto awawa atu, ndi madolo amene tikukamba za iwo. Inu zoona mukatchule swahabi kapena kuti ophunzira wa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye muzikanena kumapeto kwake kuti rahmatullah alaihi. Inu mwaganiza bwa kupepetulidwa chani? Awa zawo ndi za radiyallahu ta'ala anhu. Timapemphera ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, timati Allah asangalale nawo. Kungoti ukatchula mikango imene yiyi zimavuta kungodutsamo okondedwa athu omvera. Inali squad yovuta kwambiri, anthu ameki zotsogola, mikango ya modelo ya highest class ever za ophunzira waneneri. Mwina kapena mukhozi kuona ngati kuti tikungokakamula kaya tikuchita bwanji. Lozani anu ifeyo tiwaone amene mukwatayira mtengo inuyo kuti idali mikango eni anali wophunzira eni aneneri a Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Lozani anu ifeso taone atunda amene wawa amene tikukupatsiraniwo. Kapena iwo mukufuna kuti tigomere ndani? Ngati tisagomere ma role model athu wopambana ngati amene wawo, mfuna tigomere ndani? Mukufuna anthu omwe sadaleredwa bwino ndi makolo awo kuti ndi amene akhale ma role model a ifeyo? Ma gays ona akakhale ma role model a ife? Ma homosexuals akakhale ma role model a ife? Anthu osirira amuna anzawo, munthu akasirire mwamuna anzake, amene akakhale role model wa iwe? Momwe amaumira akatumba amamuna anzako, iwe ndiye jijiri wokondedwa athu omvera. Kwina kwa kumakukanda nkumakukhula ndi ndevu, ndiye nkumati chani wokondedwa athu omvera? La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Iwe amene ukutsogolera kampeni imene iyi yakuti amuna azikwatirana amuna ukhaokha, amako iwe akadatengana ndi mkazi nzawo, iwe ukadabaka dzibwana eti musatikuitsepo to apa mwamva, ndipo musandinyase mukumva. Basi chabwino sizifuna mademo, zikufuna kukambirana ndi adindo, zikufuna kukambirana ndi adindo, ndi nkhani ya contact and dialogue. Kungoti tisaname mchitidwe okwatirana amuna ukhaokha ndi umbuli wakale, sichitukuko ndi zamazoba inu, ndi zachikape. And we condemn it in the strongest term. Chabwino omveranga, mikango panopa yalowa mu mzinda okongola kwambiri wa Tustur, ndipo monga ndanena ndati out of 300 amene adachoka kunoko kuphatikizapo mtsogoleri wawo amene ali majiza afika kumene koko 80 okha, 220 amezedwa ndi madzi mu chitaniro chija, chitaniro choyipa kwambiri, chitaniro choopsa chija okondedwa athu omvera. Kungoti ndakuwuzani momveka bwino kuti anthuwa si malemu koma ndi mashuhada, anthu ofera mnjira yake Allahu subhanahu wa ta'ala, njira yofalitsa chipembedzo chake, amene wawa amatchedwa mashuhada. Akakhala mmodzi timati shahidi. Ndanena kuti samakhala malemu, ndanenetsa kuti samakhala malemu. Kapena mwayiwala okondedwa anga omvera, ati mutidziwe kapena mwayiwala kapena inu. Ine sindidanene panopa kuti bambo ake Abdullah ibn Haram radiyallahu ta'ala anhu, ali Abdullah ibn Haram ataphedwa ndi msilamu mzake, akuganiziridwa kuti ndi kafiri pa nkhondo ya Uhud. Inu sitidanene pano kuti adayikidwa konkuja mbali mwa phiri la Uhud, sitidanene pompo pa nthaka ya nkhondo, sitidanene zimenezi. Inu sitidanene pano kuti kumene kuja kutali minda yawo maswahaba, sitidanene. Ndipo Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu munda wake popatutsa madzi munda, nthawi ya ulamuliro wake Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, madzi adasefukira, kunali ngati kuti kwadutsa cyclone Fred wa kumeneko.
komanso wa nthawi imene yoyo. Ndipo pa nthawi iyi nkuti ndi mzaka za mafote kupita ku mtunda pambuyo pa msamuko wawo abwana athu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ndiye madzi adasefukira kenaka nkudza fuku la matupi wa omwe adafera pa nkhondo imeneyi, nkhondo ya Uhud. Ndiye maswahaba mu switi Madina switi atamva izizi adathamangirako kuti akakwirirenso matupi amenewa. Ndipo mmodzi wa iwo wa maswahaba amenewa omwe adathamangira kumene koko ku Uhud anali Jabir ibn Abdullah bin Haram radhiyallahu ta'ala anhuma. Ndipo adakapeza thupi la bambo ake amene ali Abdullah bin Haram lili fresh koma patapita zaka 40 chakuti lili fresh ndi magazi ali fresh ngati kuti amwalira tsiku lomwero limene amafukulidwa m'manda ndi madzi amene okondedwa athu omvera. Okondedwa athu omvera, ndakhala ndikunena kuti janna ndi yamadolo. Janna ndi yamadolo inu. Janna si anthu wamba, ndi yamadolo. Ndipo awawa adali madolo. Kodi inu sindidakuuzeni kuti nenani zanu ifenso timve nawo, komanso lozani anu ifenso taone. Lozani zanu kali ife tuone nawo abale, tuone nawo. Ndiye ndisamve wina apapa akunena za asilikali athu omwe adaphedwa mchitaniro chija ndi madzi a mchitaniro chimene chitrenchi chimenechi kuti malemu tiyamba napo. Mkangoyerekeza kunena kuti malemu tiyamba napo. Okondedwa athu omvera, chifukwa umboni apapa ndakupatsirani, umboni ndakupatsirani. Ndipo patapita so zaka zomakwana ma 380 kunkuja kuhudi pachasotu kuli manyumba kumene kuja kuli midzi kudamwalira mwana wang'ono. Ndiye anthu ataona kuti kubaki kumanda amene ali mbali mwa mzikiti wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam ataona kuti kwatalikali apaso sipali manda, tiyeni tingotani, tiyeni tingoyika nawo pomwepo. Ndiye adayamba kukumba. Pamene paja akukumba adadzamkhapa mmodzi mwa maswahaba amene adakwiridwa pamene paja patapita zaka 380. Adamkhapa iye, kungomkhapa adangona magazi. Nthawi yomweyo boma lidalamula kuti kunoko osayikidwa so maliro ena aliwonse aliyense amene wamwalira kuno muzipititsa ku Baqi'il Gharqad, azikayikidwa kumene koko kumanda odziwika bwino, manda a Baqi amene ali mkati mwa mzinda wawo abwana athu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzinda wa switi Madina switi. Chabwino ndipo pachandanena kuti mikango yake Allah subhanahu wa ta'ala yalowa mzinda wa Tustur, ndipo yatulutsa kale maupanga ake. Ndipo pano pamwa changu apanga ataki magadi amene amagadira pa chigeti cha mzinda umene uwu. Sizachisawa watu okondedwa athu omvera, koma asilamuwa amabaya pa mtima penipeni pa zifuwa pawo pa magada amene wawa kuti akangoti wabaya asakwanitse kukuwa. Ndipo pamene ndikunena pano asilikali athu athamangira pa chigeti chimene chichi, ndipo chigeti ndi chomwe mukuchionacho chikutsegulidwacho. Komanso matakbirati ndi amene mukumvawo pakamwa pawo asilikali athu aja okwana 80. Ndipo monga mukuona kuti asilikali amene anali kunja amene adayika tauni imene iyi under siege nawonso alandiranso matakbirati, ndipo akuthamangira ku chigeti kumene kuku, ndipo akuthamanga ngati dzombe kukayibutsa nkhondo. Okondedwa athu omvera, ndipo pamene ndikunena pano asilikali athu 80 aja akumana ndi asilikali amene achokera kunja, chimene ndi chigulu cha asilikali athu amene adayika mzinda umene uwu under siege. Ndipo pamene ndikunena pano nkhondo yabuka, nkhondo yoopsa kwambiri. Ndipo dziwani kuti asilikali okhulupirirawa amalowa mu mzindawu kumbanda kucha kwenikweni kwa tsiku limene lili. Ndiye ndi chinkhondo cha nkhodzo za Pusi chidabuka pakati pa asilikali achisilamu ndi adani ake Allah subhanahu wa ta'ala, omwe ndi atsogoleri ofalitsa ukafiri. Ndi chinkhondo choti sidaonepo nkomwe history chinkhondo chonga chimenechi. Okondedwa athu omvera, potengera kuopsa kwake ndi kuchuluka kwa asilikali kwake omwe adaphedwa pa nkhondo imene iyo. Okondedwa athu omvera, ndipo nkhondo ikuyendadi mulendo wathu sabata ino Majizatu bunu Thawr. Nkhondo ili nkata adangoti diso pa al-Hurmuzan, ndipo sadazengereze adamuthamangira komweko, ndipo adamukhapa ndi upanga wake. Ndipo osachedwetsa asilikali achikafiri
adamuzungulira al-Hurmuzani kumuteteza mtsogoleri wawo koti adabizika al-Hurmuzani. Ndipo kenaka adaonekanso al-Hurmuzani uja, ndipo chimsilikali chatu chija, chifield marshal chatu chija chidathamangiranso konko. Ndipo pamenepa padavuta kwambiri, panali chako changa wina aliyense wa awiriwa al-Hurmuzani ndi Majzaa akukhapa mzake, adakhapa nada anaamuna, koma upanga wake Majzaa sudateme. Pomwe upanga wake mdani wa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala al-Hurmuzani udadzachitema chiphona chathu chimajizaa bunu Thawr amene ali mulendo wathu sabata ino. Majzaa bunu Thawr chidagwa chimsilikali chathu pambuyo pakugwira ntchito yolemetsa kwambiri, pambuyo pakugwira ntchito yolemetsa kwambiri. Maswari'u rijalu tahta bulughi tama, ndizoonadi okondedwa athu omvera kuti amuna nthawi zonse adzafera pamalo pamene amalingalira kuti atafikapo. Kungoti mikango ndi nkhwazi zathu za ku area 30 zidapitiriza nkhondo pa nthawi yomwe chimsilikali chathu chinali chitagwa pansi, maso ake akuyang'ana kuvomereza zomwe chakwaniritsa ndi kupanga achieve pano pa dziko lapansi pa mishoni yake. Allahu subhanahu wa ta'ala chimayang'ana ndi kuganizira ntchito yomwe Allahu subhanahu wa ta'ala wakwaniritsa kudzera mu chimsilikali chimenechi. Okondedwa athu omvera, paja athu ndanena kale kuti asilikali achisilamu ataona zimene zizi adangokhala ngati kuti wabayira katemera wamphamvu. Forward ever, backwards never, and I mean backwards never. Islam forever, Islam forever. Adapitiriza asilikali athu nkhondo, kumenya nkhondo mpaka na chipambano chidatheka. Okondedwa athu omvera, adachitenga chipambano, adani awo asakufuna amayenera kuchipereka chipambano kwa eni yake amene adazolowera kupambana. Ndipo ngati mukumbuka okondedwa athu omvera, mdani wathu al-Hurmuzani amene anali ngati komanda komanso bwana wa anthu amene wawa adani a Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, paja athu ankadzigogoda pa mtima. Pamene ndikunena pano ali m'manja mwa asilikali athu wagwidwa. Tamuoneni eti maso twani ngati kuti amuna mizira kuba yetu. Basi chowuluka chatera, chowuluka chatera. Ndiwe kapolo wathu wa nkhondo iweyo al-Hurmuzani. Ndipo lero sukudya so chapati yayi, lero sukudya chapati. Ndipo apatsidwe sima yokondola, amene apatsidwe sima yokondola. Ndipo ndiwo zake mungompatsa madzi azingosusa madzi. Munthu woyipa kwambiri iwe. Zoona kumawasocheretsa anthu dziko lino lapansi, zoona anthu azipembedza mafano, azipembedza anthu anzawo pano pa dziko lapansi. Iwe sukudziwa kuti ngati pali ukapolo opweteka kwambiri ndi kupembedza munthu mzako, basi ndiye ukuyenera kulandira chilango chowawa kwambiri. Zoona anthu akalowe kumoto chifukwa cha iwe buluzi ngatiwe. Ishi pepani nkhani ndi amaswahaba iyi aona naye chochita amene yuyu al-Hurmuzani. Ndipo dziwani okondedwa athu omvera kuti wopititsa good news ku Sweet Madina anyamuka kale, akukapereka nkhani ya chipambano kwa mtsogoleri wathu asilamu al-Faruq Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ndipo patsogolo pawo akumuyendetsa al-Hurmuzani, pamutu pake pa iye al-Hurmuzani pali crown yokongoletsedwa ndi miyala yodula kwambiri. Mmapewa mwake atavala zovala za makingi zitalukidwa zovala ndi maulusi agolide. Okondedwa athu omvera, kungoti anthu opititsa good news za chipambanowa kwa mtsogoleri wathu asilamu amene ali al-Faruq Umar sadangotenga nkhani yabwino yokhayo, akuyenera kupititsanso nkhani yopweteka yakuphedwa kwa chiphona chathu pambuyo poti chakwaniritsa zomwe chidalonjezana ndi Mulungu wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Akuti wama baddalu tabdila, akuti sadasinthe nkomwe zimene adalonjeza nzomwe akuchita. Okondedwa athu omvera, apapa ndikungowapempha Sheikh Ibrahim Daud kuti anyamuke adzibwera ku Malawiko ndi nkhani ya chipambano akakusangalatseni kumene koko anzathu atimu tidziwe pomwe ineyo pakali pano ndikuyenera kutsagana nawo anzathuwa asilikali athu amene apatsidwa uthenga wabwino opita kwa mtsogoleri wathu asilamu al-Faruq Umar. Chifukwa nkhani iyi ndi mixed bag, pali chipambano chimene chachitika komanso nthawi yomweyo pali madandaulo malingana ndi kuphedwa kwa chimsilikali chathu chimajizaa bunu Thawr
as-Sadusi akuti sadasinthe nkomwe. Inu anthu osintha angakhale mikango yake imene izoona. Pamene ndikunena pano okondedwa athu omvera, dziwani kuti tusturu ili m'manja mwathu Asilamu, ndipo mdani wawo al-Hurmuzani ndi uyo akukaperekedwa kwa al-Faruq Umar. Koma nanu kungokhala basi osayima, tayimani tipereke ulemu womaliza kwa chimsilikali chathu chimachiza pambuyo poti chakwaniritsa inu chapanga achivi zomwe chidamulonjeza Allahu subhanahu wa ta'ala.